Kajut pulang kampuang kamari cari, wak dak ado nampak deh. Manjek nak. Kajut! Kajut! Oh. Halo. Wala ilah. Intai caleg lewat. Intai caleg lewat. Panek awak mancari Kajut. Manga Kajut pulang, lamo nah Kajut rumah. Manga mantau. Pitih kampuang baserak ini. Pitih kampuang baserak. Di rantau sih susah cari pitih ni. Di kampuang banyak pitih kini. Baca deh, Kajut. Pulang pemilu. Ah, pemilu. Pemain minum dulu. Minum dulu. Ni pitih masuak ndak? Pitih masuak? Iya. Lah, jalan lah. Hah? Jalan lah. Jalan ka ma? Pitih masuak, pitih masuak. Serius lah? Iya. Pacaban pulang ah. Oh, kok hari. Ayo lah. Pitih masuak. Asa jalan kini, asa jalan. Pitih masuak dulu. Tanang suak, suak. Kenapa pitih masuak? Banyak, banyak. Banyak masuak. Ni, tarimo ka indak doh, Wak. Hah? Tarimo ka indak. Kami kan ado urang caleg gitu, jadi urang dakek itu. Pitih masuak dari sinan? Nah, dari sinan, ado nu magiah awak, bosku. Tiok hari ado tu? Tiok hari. Lamak tu, itu ndak ado acara-acara bagadang kok ah gitu. Ndak tatampuang tu, Jo. Tiok hari bagadang. Tiok hari bagadang? Tiok hari bagadang ni. Banyak biaya urang lah. Urang pemilu. Caleg-caleg tu maajak-ajak urang, masyarakat-masyarakat. Caleg ni baru? Caleg ni baru. Pitih masuak caleg kampuang ni. Iyolah. Ah, ini tu lah. Banyak di saku Kajut samo di kampuang ni lah. Ah, pulo dapek tu, tarimo. Harian dapek taruih lah. Harian dapek taruih. Asa jalan, pitih masuak tu. Asa dah masuak caleg, insya Allah masuak tu. Banyak caleg luar nagari. Indak, luar nagari banyak tu. Luar nagari tu baca? Iyo, kalau di rumah suak tu yang dalam nagari suak dapek. Ah. Tapi salalu jalan nak kalua, urang di luar dapek. Basuo dek caleg, magitih tu? Lansuang. Oh. Tu dulu kisi-kisi stek tu kan, lansuang manarimo tu nak kian. Iyo tu, tu pilihan Kajut tu ndak ngarti wak lah. Nan banyak awak saku itu tu ya. Samo rato samo guys, dia berubah kan dia. Pas ado peningkatan kok sah tu. Kabupaten provinsi. Samo je. Hah? Samo je. Kok ka ma wak Kajut lah, lu je. Caleg, caleg. Wah, nak tu lah. Caleg ni, urang lu sebut lah. Udah. Hah? Foto saya anak urang lu sebut lah. Oh, tu ka bacari kini. Ka bacari kini. Ini sabanyak tu foto-foto sia-sia. Nah, lah, basuo dek Kajut dah. Alah, sudah, Wak. Tempat tu sebut, Wak, tu. Mano paling banyak ti, bro? Samo, yo. Kalipat tadi samo bingung, biliah sana kau biliah tu. Kajut lah 2 minggu di rumah. Ha. Tu lah 14 caleg, eh. 14 caleg, eh. Eh, barang tu. Tu biaya-biaya jalan. Untuk biaya jalan, balik modal tu. Balik modal tu. Tu baik latih tu, latih jalan tu. Latih bajalan tu. Terus ado peningkatan stek susah. Susah bulek sorong. Kah urang tu. Ya, lah. Mamilih Kajut KTP kan dari KTP siko. KTP asli lah, siko lah. Belum jaleh kama pilihan lah. Pilihan jaleh tu. Mano awak tu, mano lai apo ka awak? Hah? Salamo ka, Pak? Salamo pi caliak je. Dia dah, Wak. Ko janji-janji ko, ko jujuang, eh, kan? Iyo, iyo. Lah naik. Tak awak cacak, awak cacak. Ino lah, leh, lah, kan? Jaleh pitih masuak se baru, eh? Pitih masuak se, leh, lah, kan? Oh, jadi Kajut pulang bagageh, pulang tu untuak itu, Kajut. Gunonyo. Tahu payah lagi nampak, kan? Eh, kadang caleg nampak je. Ha? Pangalang pemilu tu, Bob. Ha? Ha. Iyo, iyo. Kok naik ko? Kok Kajut? Kok Kajut? Kok naik ko? Ah. Ya. Ditelepon namuah lah. Telepon nomor rata sakali tu. Oh, cak kini mintak ti lo. Cak kini salamo diri. Beko kalau lah sudah nyo mamilih, kok ka marantau lo, leh, ah? Marantau lo, marantau lo, leh, kan? Sampai bilo Kajut di rumah? Eh, sampai masa tenang lah. Masa tenang sekitar tanggal 10-an lah, nak. Selesai tu. Tu lah dapek modal untuak ka rantau. Lah dapek modal. Kurang ongkos lah, deh. Ongkos pai. Oh, ongkos pulang. Iyo. Ongkos baliak lah. Ongkos baliak. Kok inspirasi ko kalua dari ma dek Kajut? Pamikir nak tu urang. Lai pamikir lo Kajut lah. Lai. Ado nan Kajut rekrut. Kalau tu, nyo ado se kawan murid itu. Ndak anggota-anggota Kajut nan Kajut agiah ide model ko atau Kajut bergerak sendiri atau punyo tim lo untuak model tu? Banyak. Banyak? Banyak. Banyak model tu? Banyak. Setoran ka Kajut? Malam anggur tu jalan. Setoran, eh? Setoran, iyo, dapeknyo sapalah surang tu. Enak lah. Balah cimangko, dak persenan lah. Harus balah cimangko lah. Awak perlu. Oh, berarti Kajut nan tahu di ma arah-arah caleg ka lalu? Iyo, baintai tu. Apo kadang di pintu rumah duduak. Di pintu rumah duduak, kan? Kadang ndak di rumah, kadang di rumah. Indak. Bah, harus intai. Tapi, cako kecek Kajut, nunggu se awak di rumah, kadang-kadang nyo tibo, kan? Itu tu dalam hari tu. Tu awal-awal, meh. Awal-awal tu. Nan kini kan makin sepi. Kini kan makin sepi tu. Lawan banyak ini. Iyo, iyo. Cari ya, alun manjapik bola. Manjapik bola. Manjapik bola. Lamak ni kampuang ko iduik dak? Ah, saya di projek, eh. Apo pun jadi projek, lain namo jalan. Eh, ado spanduk. Spanduk. Stiker. Stiker. Hah? Sakali pakai spanduk, sekian. Tu sadonyo partai Kak Jot ambiak? Kalau kini tu sadonyo partai lo. Ah, tu dak berang ang makai spanduk tu, spanduk itu iyo lo je. Nanti masuk ya, paling. Ini ndak tahu dah. Ndak tahu, mana tahu. Kalau tahu, merah, Pak. Ancak lo ya. Patuik lah ndak ka Jawa, awak mancari jo. Ha, kok mancogok di bawah dakek tang coklat Kak Jot tadi? Intai. Itu caro maintai ya? Intai caleg lewat. Intai caleg lewat. Selalu. Hop. Bapak tu kan. Oh, kampanye nak? Kampanye kan ndak. Ha? Pak kan pesaro punya. Ha, tu. Sekian banyak apa? Ini selik. Ha. Kan nyo agiah ko sekian Kak Jot, bagi-bagi se lah. Ah, tu bara persen Kak Jot agiah? Setengah. Setengah, berarti langsung karek duo? Karek duo, sawat pro terlebih. Dia agiah 200 itu satu agiah ka urang, satu agiah. Tidak ada. Oh, patuik dapek modal. Dapek modal, nah. Aku kalau buka kadai Kak Jot bisuak tu caleg namo kadai Kak Jot. Toko jamu caleg. Toko jamu caleg. Sado caleg dalam pemodalan. Wah. Sudah caleg, eh. Provinsi, daerah. Ah, RI. RI. Nan provinsi di DPRD? Alun jaleh lah. Alun jaleh lah, itu samar-samar boleh ya. Samar-samar sebab angko-angko. Angko-angko, ya, kan. Angko-angko kan, eh. Saing banyak ini. Hah? Saing banyak ini. Banyak saing ini. Banyak saing ini. Di mana, mana nggak balabis, teh. Susah anggota buliah salah-salah. Kok ka bawah Kak Jot, jalan ka jalan ni ya? Caleg baru. Padang tu masuk. Padang. Ayo, terus, bro. Bagi dan manang lah dapek galak. Serius?